Къарачайлыла бла малкъарлыланы асламысы Турциягъа 19-чу ёмюрню ахырында эм 1905 джылда кёчгендиле. Ол заманда Осман империяда Кавказдан кёчген мухаджирлеге ана тиллерин, культураларын айнытыргъа онг бермегендиле. Аланы сабийлерин джангыз тюрк тилде окъутхандыла. Джашауларында уа тюрк адетлеге кёчерлерин излегендиле. 1934 джылда уа Тюркде джашагъан миллетлени барысына да тюрклюле деп джазаргъа деген буйрукъ чыкъгъан эди. Джангы законнга кёре, мухаджирле кеслерини тукъумларыны орнуна ата-бабаларыны атларын джюрютюрге да керек эдиле. Алай а, шукур Аллахха, Тюркде джерлешлерибиз бюгюннге дери тиллерин, тукъумларын, адетлерин, тепсеулерин, фольклорларын сакъларгъа кюрешгендиле. Тюркде бизни тамада къауумубуз, джандетли болсунла, эслилик этип, къарачай элле къурап, бир джерге тюшерге дыгалас этип кюрешмеселе, 100 джылны узагъына чыдамаз эдик биз. Элчи къартла адетлерибизге, тилибизге бек сакъ болгъандыла. Ала сакъланыр ючюн аланы тёлюден тёлюге юретгендиле, дейдиле Тюркде адамларыбыз. Турцияда къарачайлыла бла малкъарлыланы кёбюсю джашагъан джерледен бирине Эски шахар эмда аны тийресинде болгъан элле саналадыла. Язылы Къая элни Къарачайны Теберди ауузундан кёчген тукъумла къурагъандыла: Боташлары, Ёзденлери, Къоркъмазлары, Салпагъарлары, Хубийлары, Къочхарлары, Байрамукълары эм башхала. Тийреде джер-суу кёп болгъаны себепли, элчиле малчылыкъдан сора да джерчилик бла да кюрешгендиле. Язылы Къая табигъатны ариулугъу бла, буруннгу эсгертмелери бла айтылыннгандан сора бери туристле келип башлайдыла. Бу кёрген немегиз, Иссадан 2000 джыл алгъа фригиялыла деп бир миллет джашагъан былайда. Аланы табыннган джерлери. Къурман кесип, о ийнаннган затлары не эсе, о кюнню бегьлинде анга къурман кесип табыннган джерлериди былайы. Биз мунга Джазыл деген, Язылы Къая деп тюркчеде алай айталла. Къыйырларында да джазыуларын да кёре турасыз, эслегенсиз herhalde. О джазыула бюгюннге дери окъунмагъанды. Окъуннган эсе да окъунмагъанды деп алай айталла. Бизге не зат болгъанын да айтыргъа хич бир алим чыкъмагъанды эндиге дери. Ма бу кёргенигиз бу джанында, эслейсиз былайында. Была да ол миллетни сыйлыларыны, ёлгенлерини къабырларыды. Къаяланы оюп, торбонла этип, алайда ёлгенлеге джатар джерле салып, кёлтюрюп алагъа неме этгенде, таби, аны къатына ичерге суу, аш, атыны сауутларыны да къатына салгъанла бу. Аферин, Толга. Бу да аллай джерди. Бу кёрген джеригиз да аллай джерди. Былайы бек уллу бир къалады, юсюне чыгъып къарагъан сагъатыгъызда, бек уллу бир къалады, Аллахны кесилигинден болгъан бир къалады, Аллахны этген бир къалады. Яни адамдан этип кюрешген джерлери тюл, кесилигинден болгъан бир къалады. Алайгъа чыгъып, алайда да, ёргеде да юйлери болгъан, джашау джерлери алайда болгъанды. Джаулары келип, тёгерекни неме этген сагъат, тутхан сагъатда, буланы суугъа энер джерле этгендиле, тюнелле этгендиле. Мердиванла джерни тюбюнден суугъа энип, алайдан сууларын да алып, джаула да ёрге чыгъалмайын, былайда эркин джашап тургъандыла. Энди муну аллында бир хую барды. Хуюну юсю бусагъатда къапалып турады, толтургъан да этген ичинде да. Былайларын джаула неме тутхан сагъатда, ары джанда бир джашау джерлери даха барды. Джерни тюбюнден алайгъа барып тургъанла деп айтыу да алайды. Кирсегиз, алайда да суу джыйылгъан джерле, ашлыкъ салгъан джерле, аллай джерлени да кёрлюксюз барып алайгъа. Алайда да аллай джерле барды. Бурундан джашагъан адамланы ол кюнню берине джашар ючюн не зат кереклери бар эсе, этилген затла бусагъатда туралла. Да биз Тюркиягъа илк келген немелебиз, къарачайлылабыз. 1885-де Кавказдан чыкъгъандыла. Илк келген сагъатларында, кёрген джеригиз Эскишехир деп, Эскишехир деп тюркча айтхан джерибизни эм маджал джерине, бюгюн эм маджал, Кёпюрбашы деген джерибизни эм маджал джер, алайгъа орналтхандыла. Ол кюнню беринде алайдан суу озгъанды. Ол суу алайларны батмакъ этиб, ургъуй, безгек, къырла тебрегенлеринде, атлы чыгъаргъанла тёрт джаннга, джашар джер табайыкъ, биз былайда къуруб джокъ болуб кетерикбиз деб. Чычханладан бириси келиб табханды былайны. Ма бу кёрген джеригиз уллу агъачла болгъан. Муну аллында да къаяла кёрюнмеймишди келген сагъатларында. Былай бек уллу агъачла болуб, бу къаяла кёрюнмеймишди агъачладан. Ол агъачланы табыб, бу табиатны ариулугъун кёргенлеринде, Кавказны табыб къойдукъ деб, къууанч этиб, агъачла чырмалгъан этгендиле. Таурух айтыу алайды. Да сора агъачны бек сюйгенибизден болур, кесе-кесе да бир аз да азалтханбыз, ама гене эпей да неме барды, яни, табиат ариулугъу да барды. Мен былайда 1961-ни дерчи былайда джашагъанма да, 7-8 джылыбызда айырылгъанбыз былайдан. Ол кюнню беринде 360 сан джашайды былайда. Адам барды, 360-дан адам барды. Энди таби, генч къауум, джаш тёлюле былайда турмайды, джашамайдыла. Гырджынларыны табабыз деб, тёгерекге чачылыб, былайда бу сагъатда 40-50 сан бармы, джокъму да, аллай бир адам барды. Аллай бир адам. Энди Кавказда бармы, джокъму да, аны билмейме да, Тёнгертки юй деб, томрауладан, уллу къалын томрауладан, ол сагъатда айтдым я, кёб уллу агъачла бармышды былайда деб. Ол томрауланы кесиб, юст-юстге къалаб, андан этген юйлери барды. Джыгъыла тебреген, таби, 1885-де къач джыл болады? 115 джылмы болады? Аллай бир замандан бери сюеледи. Сюеледи. Ол юй да сюеледи. Неме къалмады, юлгюсю къалгъан да болмаз. 2 джыл сора келсегиз, белки, аны да табарыкъ тюлбюз, джыгъылыб, аны да табарыкъ тюлбюз. Аны тартыб да былай бир немеге, аршивге салсагъыз, бизден сора келлик тёлюлеге да бурунда джашагъан сагъатда быллай юйле къалагъанла деб кёргюзтюрге этме болур, яни. Язылы къаяда табигъат Кавказгъа бек ушагъаны ючюн, хар джыл сайын бардырылгъан Нартланы той кюню деген миллет байрам кёбюсюне мында этиледи. Турциягъа Кавказдан келген мухаджирлени, аланы ким къайсы миллетден болгъанларына къарамайын, барысына да черкесле деген атны атагъан эдиле. Мармара университетни профессору Мерал ханум 1994-чю джылда Стамбулда окъугъан кавказчылагъа былай айтхан эди: «Тюрк къралны ичинде, аны тилинде черкес деген сёз кавказлы мухаджир деген магъананы тутуб келгенди. Тегей черкесле, адыг черкесле, чечен черкесле, къарачай черкесле, малкъар черкесле, абазан черкесле деген бла къалмайын, гюрджюлени, эбзелени, абхазлыланы барысына да, Кавказдан кёчген ким болса да, черкес деб къойгъандыла Туркияда». Мухаджирле уа, артда аланы туудукълары да бир-бирлерине кавказлыла дейдиле. Ала бир-бирлерин бек тутхандыла. Бюгюн да уа бошууда да, къууанчда да бирге боладыла. Белпынар эл 1908-чи джылда къуралгъанды. 1960-чы джылладан башлаб элни кёбюсю Турцияны шахарларына, бир-бирле уа Америкагъа, Германиягъа кетгендиле. Бу сагъатда Белпынарда бек аз адам джашайды, ала кёбюсюне уллайгъан адамладыла. Джаш къауум а не байрам кюнледе, не да джай келедиле туугъан эллерине. Атамы атасы Боруладан, атам Боруладан, анам Чиркейладан, Чугулу Мухаммат дегенле, Чугула. Чугу атамы, къарт атамы, анамы дедеси Чугуду. Атасы да Мухамматды. Чугуланы Мухаммат дейдиле къарт атама. Уллу къарт болуп, былай сакъаллы, ариу бир киши. Мен бери келгенден сора ёлгенди. Бекирладан. Къубадийлармы дейле алагъа, неме, не болду? Бекирладан, немеси, къарт анамы атасы Бекирладан. Белпынаргъа, Килисадан Белпынаргъа келдим. Былайда къайын анам бла, къайын атам бла джашадым. Андан сора эки къайын къызымы келин этдик. Ма муну, мен бла кюрешип тургъан бу къатынны келин, кесиме эгечим да болады, апсын этдим. Муну бла да тюйюше-тюйюше джашадыкъ. Юрме да болма анга, сёлешме деп бир-бирибизге. Андан сора бу сабийлени ишине ишлеп, кюрешдик къолубуздан келгенича. Эпси да сют анне дейле, сау болсун. Хаджиге элтип келди джашы муну. Сора, неме, мен барып келгенимде, хаджи келин дегенинде, былай токъ деп башыма бир таш ургъанча болдум, Метин. «Не зат айтаса сен?» дедим да, былай айтдым. Сора, неме, да хаджи келин, мен хаджи келин демеди да, хаджи анне деди. Мен не зат эм дегенимде, хаджи сют аннени дедим, деди. Хы, ишде алай айтса дедим. Хаджи дегенни, ол сют аннени айтмагъанды, рахатсыз болдум, былай чоп деп ургъанча. Келдим, анга да урушдум. Алты джашымы тёртю Америкадады, экиси былайда турады. Аллайла эте барабыз ишде, заманыбыз битди. Неме. Да тохта, къачды джылынг? Заманыбыз битди де. Унамайдан, заманыбыз эрте толгъан. Ой, ой, да, да. Бу да хер затны немесин манга айтады. Унамайды деп кёрмеймисе айта тургъанны. Менден да гитче бола тургъанла. Мен Белпынарда туугъанма, Белпынарда ёсгенме. Атам Хаджи Ахыяды, Биджиладан. Анам Агъасардан келгенди, Пердаусду, Чотчаладан, Къонакъбийни къызы. Белпынар эл экинчи стамбулчула деген. Экинчи стамбулчуламы дейле? 1905 джылда келген къарачайлыла. Белпынар элни адамыны асламысы Сёгетейден келген. Былайда тукъумла, къарачай тукъумлары кёбюсю, Сылпагъарлары бардыла кёб. Салпагъар. Шимди бизникиле алайдан, Стамбулдан чачылгъандан сора бизникиле Сиврисарда тургъанла. Бизни Сылпагъарлар, къайын атам, Хаджи Сымайыл, къайын атам атасы. Сиврисарда тургъанды, андан эртеннге бир талайла джыйылгъанла. Былайгъа алайын иги билалмайма, къайын атам алты юй дей эди, илк келип былай олтургъан алты юй дей эди. Базыла да тёрт юй дейдиле. Былай къайыныма бир соруп, бир иги юйренме деп тураллайма, ол да мен ёлюп да кетди ол да. Алты юй олтургъанла былайгъа, андан сора къалгъанла хеп тышындан келди. Хаджи Сымайыл, Къасым, Эза, Табакъчылары тёрт. Экиси ким болады экен? Ансы къалгъанла Килисадан, Джазылыдан, Якапынардан, Эртенден, андан-мындан джыйылгъанла былайын. Былайы да, ма былайда Къадыкъюйде барыракъда бир хой барды, узакъыракъды былайгъа. Ол хойну яйласы болгъанды былайы. Аланы яйлаларына, ма былайда бир чечмечигибиз барды, башха суубуз джокъду. Келгенле, алайгъа олтургъанла. Чифтелер шахарда 10 000-ден артыкъ адам джашайды. Мында къарачайлыладан сора да башха миллетле да кёбдюле. Чифтелерде таулуланы къарачай-малкъар культура аралары барды. Турцияда аллай аралагъа дернекле дейдиле. Къарачайда джашагъан къарачайлыланы барысына да тансыкъ салам этеме. Сиз да былайгъа келиб, къыйналыб, неме этгенсиз. Сизге да сау болугъуз. Биз былайда Чифтеле деген джерде тёгерек къарачай элледен джыйылыб келгенле, кеси-кесибизге Тюркге къошулмайыкъ деб, Джамагъатыбызны бир джерге джыяргъа адыгалас этиб, биз дернек къургъанбыз. Биз дернек дейбиз, къарачайча не зат болур эсе да. Аралыкъ дейдиле. Муну былайда бу къадар адам джашайды да, джангыз бирисини бир кёбю джокъду, джамагъат оларакъ. Амма къарачайлыланы 300 метрекаре, метрекаре дегенимден ангыларыкъ неме да. Къапалы джерибиз барды. Аш, суу, хер не зат ичинде, къыш джылытыргъа калорифери да, не затын да тындыргъанбыз. Окъугъан сабийлеге да, университетде окъугъан сабийлеге да джардым этерге кюрешебиз мадарыбызгъа кёре. Кеси адетлерибизни да тас этмейик деб, аны юсюнде дыгаласыбыз барды. Не да болса, къалгъанла мектебге баралла, къалгъанла ишге баралла. Къалгъанла деб тюрклюле. Тюрклюле бу, былайда аширет дейик артыкъ. Алагъа къошмазгъа кюрешебиз, не этсек да къошулмай амал джокъду. Ишлегеннге иш да бар, аш да барды. Дунияны хер джерине да барыб келген, ишлеген да бар. Къарачайда да бар, былайдан кетиб ишлеген. Америкада да бар, Алманияда да бар. Аджиланы юйюрлерине къонакъда болгъаныкъда, ары джыйылгъанла бизге кёб хапардан сора да зикирле, алгъышла да айтхан эдиле. Бу келген келин бу юйге къалай хайырлы, къалай огъурлу аякъ бла келген эдер кибик, Джанаб Аллах этсин. Амин. Онг айлансын, онг джюрюсюн, сюйгенлерин сюер кибик, сюймегенлерин къап-къара кюер кибик этсин. Амин. Дайма келин келсин, джаулукъ берсин. Джанаб Аллах джеми джюмлебизге саулукъ берсин. Амин. Бек битсинле сабанла, ашамасынла къабанла, джашамасынла аманла. Амин. Кюн тиеди мийиклеге, башлагъа, Аллах саулукъ берсин тойда айланнган къызла бла джашлагъа. Амин. Кюн батады ёргелеге, мийиклеге, Аллах саулукъ берсин бири-биринден игилеге. Бизни Чифтелерде бу сиз бу сагъатда кёрген огъурлу адамларыбыздан сора да башха аламат къартларыбыз бла танышдыргъан эдиле. Аладан бирлери Болурланы Адил бла аны юй бийчеси Байчораланы Захиратды. Турцияда алимлерибиз Къочхарланы Текин эм Адилхан Адил оглу бла биз Адилден кёб халкъ джырларыбызны джазгъан эдик. Аланы асламысын ол къарт атасындан эмда атасындан юреннгенди. Ма аны ючюн ала бизге артыкъ да багъалыдыла. Адил айтхан «Домалайны джыры», «Къанамат», «Гапалау», «Солтан Хаджини джыры», «Япон урушха баргъанла», «Айджаякъ», «Маджир» эм башха эски джырларыбызны сёзлери, макъамлары кёбюсюнде тюрленмейин, бизни ата-бабаларыбыз джырлагъанча сакъланнгандыла. Мен 60 джылыма дери, 76 джылындама да, 60 джылыма дери мен билдигим Килисада джашаб, алайда туууб, хич бир да кетмегенлигиме, яни чифтчилик бла, малчылыкъ бла кюрешиб турама. 98-ден сора, таби, джашла Америкагъа кетдиле филан да, аланы истеклери бла гёчмен оларакъ да Америкагъа кетгенли 10 джыл болады иште. 16 джыл болду мен элимден айырылгъанлы. Бу 10 джылдан бери да Америкадан бу бешинчи келиуюмдю, алтынчы келиуюм. Бир да хаджге бардыкъ, алай, аны санасам, алты бола болурму дейме, не эсе, анда 2 джылдан 1 джыл къалсакъ да, бери артда келгеним болду, беш-алты кере келдим. Мен Байчораладан саналлыкъма, ана къарнашларым Текеле, дайыларым, ала дайыларым, Джумукълары дегенле ана къарнашларым. Анамы дайылары болгъанла. Атангы аты къалайды? Атамы аты Ахматды. Хаджай улу Ахмат дегенле атама. Сен къанча джашындаса бусагъатда? Да мен да 75, 75 зат бар. Мени 10 къарнашым бар эди. Юч да эгечим бар эди. Ай, машалла. Ёлелле юч къарнаш бла бир мен къалгъанма. Аллах рахмет эйлесин. Аллах да сизге узун ёмюрле берсин. Амин. Ёлгенлеге да Аллах рахмет эйлесин. Амин. Тынгылачыгъыз а, сиз да тынгылагъыз, къара жашны жырын жырласам. Айып этмечигиз, ойла, жамагъат, мен а жырлай кетип жыласыз. Заваллы къара жаш алай умут этип, Азрет ёлмегенди, сауду деп. Ай, ой, а жандетле а сизге бош болсун, анда бютеу кърал жауду деп. Анабыз деп а жылама, къара жаш, анабыз эртде ёлгенди. Бирибиз госпиталда, бирибиз тюрмеде, бизге не къыйынлыкъ келгенди. Санга ол къаялла келген заманда булутла жылап жауалла. Кесинг айланыучу ол бийик таула жылап бир-бирине ауалла. Кёп да мекямла болду, къара жаш, нарат терекле, мийикле. Акъгъан а къанынга да жыйылып жылайла, кесинг ётюрюучю кийикле. Кёп а мекямла болду, къара жаш, Норх башында нарат терекле. Акъгъан а къанынга да зыярат этелле кёкден энип сыйлы мёлекле. Заваллы къара жаш салам айтдырады жашчыгъы бла къызына. Ай, аман къарнашыма эслеп жюрюрчюгюз, аман тюшгендиле ызынга. Долат эл 1887 жылда къуралгъанды. Мында Чегемден, Кёнделенден кёчген малкъарланы эмда Огъары Тебердиден къарачайлы мухажирлени туудукълары жашайдыла. Атакъуллары, Баразлары, Батчалары, Байчекуллары, Чеченлары, Эбзелары, Къочхарлары, Шауалары, Таппасханлары эм башхала. Биринчи ала Стамбулда тохташхандыла. Таулула Стамбулну хауасына юйреналмайын, аман кюн башларына келип, Тюркия султандан бизни башха жерге кёчюрюгюз деп тилегендиле. Ол алагъа кеслери сюйген жерледе жашаргъа эркинлик бергенди. Аланы келечилери кёп жерлени кёрюп чыкъгъандан сора, 100-ден жууукъ юйюр ата журтларына ушагъан жерде тохташып, Долат элни къурагъандыла. Элибиз Малкъардан келгенди. 155 адам эди. Ама къалгъан шахарлада окъугъаныбыз, ишлегенибиз кёпдю. 1903 жылында келгенди былайгъа. Андан берисин былайдан къалгъан шахарлагъа окъуугъа, ишлерге чачылгъанларыбыз бар, окъугъанларыбыз кёпдю. Элде тургъанла да айны андача малчылыкъ бла, сабан-бичен бла кюрешелле. Къарачайгъа, Малкъаргъа, анда жашагъан къарнашыбызгъа, эгечибизге, хепсине кёп салам айтыгъыз. Къонакъ болуп сакълайбыз гине бери да. Элни таула къуршалапдыла. Агъачы, шаудаллары да кёпдю. Гара суула чыкъгъан жерле огъуна барды. Болса да, элни саны жылдан жылгъа аздан аз болуп барады. Энг алгъа Бурхание деп болгъанды былайны аты. Сорадан бу жашалгъан элде бир кърал болгъанды. Аны жашыны Долат деп бир жашы болгъанды. Ол жашы ёлгенде, аны немесине сайланып, Доулат деп денген былайгъа. Бу элни былайгъа орналмасына себеп, алайдан кёчюп келген сагъатларында Тёппеладан Татархан хажи, Къудайладан Къудай хажи дейдиле, Хажи Муса. Мен кесим Батчаладан Тохтар хажини туудукъларынданма. Мен Афьон деген шахарда турама. Алайда къралны ишинде кюрешеме. Бу эл былайгъа олтургъандан сора, юй юлюш деп, биз да къошулайыкъ дегенлеринде, келигиз, сиз да олтуругъуз деп, манга ол кёрюннген жерлени Батчалагъа бергендиле. Бу орта жерге олтургъан Доттулары, Атаккулары, Энейлары болгъандыла. Ол кёрюннген тереклени арт жанында уа Къасай жыйыны, Тёппеладан Къасай жыйыны. Элчиле Долатны табигъаты Кавказда ата-бабалары тургъан къарачай-чегем эллеге ушагъаны ючюн аны артыкъсыз да бек сюедиле, ёхтемленедиле. Бир жолда, дейди Долат элни тамадасы Жабелланы Ёзжан, бизге къонакъгъа келип кетген бир къарачайлы кесини элине къайтханында алай айтханды: «Оллахи, Долатны кёрмеген бир да дунияны кёрдюм демесин». Долатда чамны да, лакъырданы да сюйген адамла жашайдыла. Элде жюрюген, эскиден жашагъанлары чам хапар бар эмиш. Аны айтайым. Неме, былай элни биринде бир койда жашагъан юч-беш ёйлен жыйыладыла да, былай шахар деген жерге барадыла. Алайгъа бара туруп, таби, атларыбыз да бир бек арыгъанды дейдиле да, бир жол къыйырында солууланайыкъ дейдиле. Жол къыйырында солууланалла. Была, таби, ары-берлерин чыгъаралла. Ашайыкъ деп неме этедиле. Аланы ашай тургъанлайына, кенгден былай бир темир арбаны келгенин кёрелле. Былай бир темир, бир уллу таууш этип келген бир зат кёредиле. Ах, кюнюм, бу не затды дейдиле да, къоркъгъан да этедиле. Сейирсинип да къарайдыла. Андан сора, тохта, дейди ичлеринден бир жигит. Мен буланы бир къоркъутайым, дейди. Юсюнде тону бар эмиш ол заманда. Тонну терс сыртына къаплайды да, келген темир арбаланы юсюне хух деп чабады юслерине. Аны къоркъутургъа. Андан сора, таби, трен къоркъармы? Трен келеди, ол зат. Поезд, трен дегени. Ол зат да кетеди. Ах, кюнюм, мен жарлы, мындан да къоркъмадыла деп, сейир болуп, не болгъанына да сейирсинип къалгъандыла. Былай, бу агъачланы сатаргъа баралла. Былай Къарачай койгъа баралла. Хер халда бир Элде, элде. Элге баралла. Ач болалла да, былай харман жеринде айланнган бир къатындан гыржын тилейик дейле. Кеслерин танытмайла, тюркча. Тейзе, бизге жылы гыржын бла бир тере жау дейди, яни сары жаугъа. Аны берсенг эди дейле, тюркча айталла. Къатын да болур дейди да, берейин, аны да тузлугъа къарныгъызны аурутур дейди. Междетлери сабий заманда былайда адамны бичен жюклеп тургъан арбасыны юсюне эшекни салалла. Жашла, жаш тёлю жыйылып, эшекни ол сабан арбаны юсюне салалла. Саб арбаны. Эртденбла уа адам къарайды, тюртеди эшекни. Къалай минген эсенг, алай тюш деп. Была да къарап кюлелле сора. Мында къуралгъан къарачай эллени биринде. Къайсы эл эди ол? Башюйюк, Башюйюк. Башюйюк элинде. Айтайым. Алайда неме, была Конья шахаргъа барадыла. Вай, Тузкёлге туз джюклерге барады. Ха, Тузкёлге барадыла. Тузкёлге барады. Тузкёлге юч-беш арба бла биргелейин Тузкёлге туз джюклерге деб барадыла. Нейсе, бир кюнмю сюреди артыкъ, билмейме, къач кюн сюре эсе да, была баралла, дёнюшде келе тургъанлайына ач болалла. Ач болгъанлайын, энди къалгъан не затыбыз бар эсе да, быланы хепсин джыяйыкъ да, бир шуур кибик этейик да, ашайыкъ, дейдиле. Джыйылалла, къалгъан не бар эсе, аны джыялла, амма неме, элге барыргъа да, яни бир сагъатлыкъ бир джол фалан къалгъан болады. Къарайла, хантха атаргъа туз тапмайдыла. Джашны бирин атха миндирелле, бар, элден бир туз ал да кел, муну былай ашамайыкъ, дейдиле да, джашны чапдыралла элге. Джаш барады. Барады да, алайда юй аллында олтургъан немелеге дейди: мен былай-былай, аз бир джолубуз къалгъанды. Хантха атаргъа тузубуз джокъду, бир туз алыб кел дегенле да, анга келгенме, дегенди. Алайда къартладан бири да деген: арбагъыздагъыла уа не зат элле, дегенди. Джаш да уялгъанды. Атына миниб артха баргъанды. Арбада туз джюклю болуб, туз. Кимни? Анненги джашымыса? Тёппеладанбыз. Атамы аты Ахматды, Хасайны джашы Ахмат. Мен да Ахматны джашыма, атым да Роушанды. Чан. Соядыбыз да Чанды. Андан аталарыбыз беш къарнаш болуб келгендиле. Беш къарнаш болуб келгендиле. Юнан бла къазауатха киргенден сора бешиси да аскер болгъандыла. Аскерге кетгенле бешиси да, ючюсю келмеген, экиси къайтхан. Атам бла къарнашларындан бири, экиси къайтханды. Андан къалгъанла да, мен атамы бир джашы эдим. Эки эгечим бар эди. Ала да юйлю болдула, башха джерге бердик аланы да. Биз да былай-былай джашауну сюрдюребиз. Не бла кюрешесиз мында? Не бла джашайсыз? Малчылыкъ этебиз. Сабан сюребиз. Бу джангы чыкъгъан тракторла бла, макинеле бла джашауубуз алайды. Ала бла ишлейбиз. Аллынча чалкъы бла, малкъы бла чалгъан, ол адетле бек къалмагъанды. Энди макинеле бла, сабанланы да макине бла чалабыз. Былай бла джашауну сюрдюребиз. Тёрт джашым барды. Экиси къатымдалла, бири Анкарадады, бири да Измирдеди. Долатда башха элледеча шахарда ишлеб тургъан адамларыбызны кёбюсю пенсиягъа чыкъсала, эллерин тансыкълаб, ызларына къайтадыла, неда джай келиб мында джашайдыла. Гебеклери да дейле, Дотдулары да дейле бизге. Экисин да айталла. Хакъикъаты къайсыды, аны уа бер. Къайдан кёчгенсиз? Чегемден. Дедебизни аты Сабри болгъан, Киштик дегендиле мында. Амма сора илкин Сабри эмиш аты анда, Орусияда. Была да Джебелланы, быланы ючюсю да аладан, Боламан джашдан. Мында не бла кюрешесиз? Бизни хич джумушубуз да джокъду. Келгенбиз, хауа алыргъа келгенбиз. Бу юйчюкню былайгъа ишлеб кетген эдик да. 2 джыл да келалмай, быйыл келиб. Къач кюн болду биз келгенли? 1 ай, 2 кюн, 3 кюн анча. Тургъан а къайда этесиз? Афьонда. Афьонда. Ары кёчгенсиз. Ийнегибиз да джокъ, бузоуубуз да джокъ, къоюбуз да джокъ, атыбыз да джокъ, моторубуз да джокъ бизни. Биз былай олтурабыз. Машиналаны ишлеб джашагъан да, эмеклиге айтды Мустафа биягъында. Бир аз алгъа санга айтды, Назия. Эмекли дейбиз биз. Солуугъа озгъанлагъа. Хе, ма энди бу ала эмекли болгъан. Ачхасын алыб, экибиз былайгъа келиб, былайда темиз хауа алыб джашайбыз. Ансы бир джашы устазды. Бир къызы Франциядады. Бир къызы, ол да устаз болуб, сора мени эгечимча мухасебе дейбиз. Анга ол иш бла кюрешеди. Джаш заманыгъызда уа инарла айтамы эдигиз джашлагъа? Чам этгенлеригизни да. О, мени къолумдан дагъы чам айланып. Аллах, джаным, ашхы, ётюрюк айтама. Мени тойгъа деймегендиле. Мен, атам ёлген эди, юч къарындашым бар. Ала аталыкъ этдиле. Аллах, Аллах, хич кишиге мухтач этмей ёсдюрдюле. Мени асла тойгъа иймеген. Той оюн кёрмегенбиз юйде. Да къалай кёргюзтеди ол сизни? Буму? Бу чабып айланады, бу. Зор бла кел. Бир ала тышына чыкъмайды деп, бу чабып айланады мени. Барысына да, бизни кёюбюз атына да, кесибиз атына да чокъ-чокъ салам айтыгъыз, уллуланы эллеринден, гитчелени кёзлеринден ёпербиз. Ах, кёрсек, бек кёп салам айтыгъыз. Биз билгенлени тапсакъ, не билейим, билмейбиз ки. Бек сюебиз кёрюрге да, барыргъа да, баралмайбыз, эталмайбыз. Сиз гене да, машаллах, келдигиз. Сау келигиз, иги келигиз, бек иги этдигиз. Эски шехерде жарты миллионнга жууукъ адам жашайды. Мында эки белгили университет барды. Аладан бири, Анатолийский университет, Турцияны эм уллу университетине саналады. Эм ол бютеу дунияны 10 бек уллу университетлерини санына да киреди. Эски шехерде 250 000 студент окъуйду. Ма аны ючюн анга студентлени шахары деп айтадыла. Бу эки университетде къарачайлы алимле да ишлейдиле. Къочхарланы Текин, Къоркъмазланы Шадан, Ижаланы Роза эм башхала. Бюгюн аланы бирлери бла биз сизни шагъырей этебиз. 1993-чю джылгъа да хар джыл сайын Ресейге, Россиягъа джюрюп турдум. Джууукъларымы, тенглерими тапхандан сора, алайда кеси ишим бла байламышлы болгъан адамла бла тюбешдим. Биринчи тюбешген адамым Мутай болгъанды. Эм сыйлы адамларыбыздан бири. Къарачай-малкъар тепсеулени баш артисти. Артдан Къудайланы Мухтар мени иги нёгерим болгъанды. Андан да кёп зат юреннгенме. Джазгъан затлары, этнографияны юсюне излеген, излеп табып джарашдыргъан затлары меннге уллу юлгю болгъанды. Сора тепсеулени, къарачай музыканы юсюне мени кеси джууугъум Къочхарланы Марат меннге уллу джол кёргюзгенди алайда. Москвада Моисеев ансамблда 2 ай бла джарымны стажировка этгенме. Сора «Берёзка» ансамблда, Пятницкого ансамблда барып, алайда къалай ишлегенлерине къарап, аладан да билим алгъанма. Хореографияны юсюне кесек кюрешгенме. ГИТИС-ге баргъанма. ГИТИС-де тургъанма бир 3-4 айны. Сора Дагъыстан лезгинкада, «Осетия-Алан» ансамблда, Адыгеяда «Налмес» ансамблда, «Эльбрус» ансамблда, Балкарияда и Кабардинкада кёп ишлегенме, алайда другларым, нёгерлерим болгъанды. Артда аладан алгъан билимим бла да былайда кёп зат этерге кюрешгенме. Кеси эски фольклорубуздан къалгъан затланы, мында къалгъан затланы джыйып, статьялагъа джазаргъа кюрешеме. Андан бери келтирген фольклорну немелени, тепсеулени бир къауум унутхан джаш тёлю. Аны ючюннге кеслери джангыдан мында джангы тепсеуле къурашдыргъандыла. Энди мен аны алай билеме, Кавказда да аллай затла кёп болгъанды. Мен быланы юч къауумгъа айыргъанма былайда. Бир тюз тепсеуле деген тепсеу къауум. Экинчиси, бизни дженгил тепсеуле дегенибиз, истеме тепсеу, истемей тепсеу, лезгинка тепсеу деген тепсеулени юсюне. Ючюнчюсю, къол-къолгъа тюшюп тепсеген тепсеуле. Быланы да бизде абезек деген тепсеу энтта да арт джыллагъа дери тёгерек тепсеу да деп, абезек тепсеу да деп, экиси да бирчады, бирча тепсегендиле, болгъанды былайда. Ол тюз тепсеуле деген тепсеуледен санаргъа болса, айтыргъа болса, былай айтайыкъ: Зия бий тепсеу, мычхы тепсеу, капетена тепсеу. Капетенаны бир тюрлюсю барды, бир да черкес капетена дейдиле, дайку тепсеу, данис тепсеу, айландыу тепсеу. Айландыу эки тюрлю болгъанды. Тунчукъгъан тепсеу, джукълагъан тепсеу дегенни айтып, бусагъатда эсиме тюшюралгъанларым былады. Была тюз тепсеулелле. Была бир къыз, бир джаш, эки къыз, эки джаш, эки къыз, бир джаш, неда эки джаш, бир къыз тепсеген. Музыкалары да бир-бир тюрлю, къобузчуну сокъгъанына кёре. Къобузчу энди айланыгъыз дегенча, былай немечикле берип, къобузу бла тауушла берип, ол айландырып, ол тепсетип тургъанды. Бу тепсеулени кёбюнде. Экинчи, былай истеме, лезгинка тюрлю тепсеуледе истеме тепсеу болгъанды, къама тепсеу, сора чыка-чыка тепсеу. Абхазлыладан алынып бир тюрлю этилген, бир варианты этилген апсуа тепсеу, сора чанчылгъан тепсеу. Былай санаргъа неме этсенг, болгъан мында мен джыйгъан тепсеулени аты бла, музыкасы бла 32 тюрлю тепсеу, анда тепселмеген, мында тепселген тепсеуле. Эллеринден шахарлагъа кёчген къарачайлыла бла малкъарлыла бир-бирлери бла байламлыкъны аздан-аз джюрюте башлагъанларын, джаш тёлю да тиллерин, адетлерин унута тебрегенлерин ангылагъандан сора, шахарлада ол биз алгъаракъда сагъыннган дернеклени къурап башлайдыла. Эски шахарны дернеги 1993 джылда ачылгъан эди. Къартларыбызны осуятларындан бири: «Бир-биригизге сакъ болугъуз, къарыусузларыбызгъа къайгъырыгъыз, бирлешип джашагъыз» деген сёзлени унутмай турургъа бизни борчубузду, дейдиле дернекде ишлегенле. Къарачай-малкъар дернекле журналла чыгъарадыла. Сёз ючюн, Афьон шахарны дернеги «Кюзгю» деген аламат журналны чыгъарып башлагъанды. Эски шахарда уа «Бирлешик Кавкасия» бла «Къарт джурт» журналла басмаланып тургъандыла. Эски шахарны дернегинде тепсеу ансамбллери да барды. Мында сабийлени тепсерге, къобуз согъаргъа юйретедиле. Бир, юч, дёрт, бир, бир, юч, дёрт, беш, алты, жети, сегиз, бир, бир, юч, дёрт. Миллетни тилин, культурасын, эм башха миллет энчиликлерин сакъларгъа себеплик этген Тюркде биринчи джылладан башлап бирлешип, элле къурап джашагъанлары болгъанды, деп джазады Къууатланы Метин Гючлю статьяларыны биринде. Халкъны халкъ этген аны тилиди. Бюгюнлюкде уа сабийлерибиз ана тиллерин иги билмейдиле, тилибиз тас болуп барады деген къайгъыбыз бек уллуду. Тили болмагъанны миллети да болмагъанын Тюркияда да, Къарачайда да, Малкъарда да джаш тёлюге ангылатып, ала ана тиллерин, культураларын иги билирча не мадарда этерге керекбиз. Адетлерибиз, тилибиз седирей-седирей тас болмасынла деб этилген ишлени ичинде Къаматур сайт бла Эльбрусоид фондну ишлерине Турцияда джерлешлерибиз уллу магъана бередиле. Алай а аланы джарсытхан да бир иш барды. Ачыкъ этейим. Эльбрусоидде кирилле джазылса да, бир къауумларыбыз кириллни юрениб, алайдан билмеген затларыбызны юренирге дыгалас этебиз. Алай болса да, къарачай тил бир да бек азчыкъды. Орусча джазыла, не зат да джазыла эсе, орус тилден бередиле. Биз аны чырт да ангыламайбыз. Ол бизни бир азчыкъ неме этеди, джарсытады. Мадар бар эсе, таби, билмейбиз, аны да кесине кёре джорукълары болур, кесине кёре сагъышлары болур да. Бизни да азчыкъ тыш къраллада болгъанларын да, алайдан хайырланнганларын излей эселе, бизге да азчыкъ кёл бере эселе, алайда да бизни адамларыбыз бар деб сагъыш эте эселе, азчыкъ бизни да сагъышларыны ичине салыб, къарачай тилни бир аз кёбелте тебреселе, кёб эте тебреселе, бизни баягъы ора гечерикди, иги боллукъду деб, аны да сагъышын этебиз. Уллу суу гитче сууну джутуб къояды деген бир сёз бар. Аллайын Тюркияда тас болуб къалмаз ючюн ууакъларыбызгъа, сабийлерибизге джыйылыб былай бир сёзчюгюбюзню, бир адетчигибизни джарашдырыб, бир сёзчюк да юреталсакъ, ол кярыбыз деб аны бла кюрешебиз. Дернекни энг уллу ниети бу. Джети киши болуб ишлейбиз былайда. Киши да былайдан ачха зат да алмайды. Хепибиз миллетибизге бир хайырыбыз, бир кесекчик да болса бир хайырыбыз болурму деб, аны немеси бла, сагъышы бла былайдабыз. Аралыкъны къуралгъанлы бери 15 джыл болады. Да 15 джылда бу юретиу джылы толгъанда бир да келмейди, юрениб кетелле былайдан. Къуру тепсеуню тюл да, тепсеуню къатында олтургъанны, къопханны, къарачайлыкъны, Къарачайны тёресин да, аллай затланы юретирге кюрешебиз. Бизни къаллай бир къарачайлы джамагъат бар эсе, барысыны да юйюню телефонлары былайда бар, бизде барды. Керекли болгъан сагъатда телефонла да неме этебиз, алала бир иртибат къурабыз. Аны тышында да байрамда, сыйлы кюнледе алагъа немеле чегебиз, СМС-ле чегебиз. Немелерин хайырлайбыз, алгъышлайбыз. Той болса, оюн болса, къуушуу болса, къууанч болса, аллай кюнледе да быллай бир зат барды деб, СМС-ле хепсине да немени хапарла этебиз. Беш тане компьютерибиз барды. Къарачайлы бириси бизге быланы саугъа этиб бергенди. Сабийле келиб, къайсы сагъатда, къайсы кюнде келебиз деселе да, эркинликлери бар. Келиб алайдан хайырланадыла. Анга бир тыйгъыч салмайбыз. Хер не затланы юсюнден Эльбрусоидге да киредиле, Эльбрусоиддеки тартыуланы да тынгыларгъа кюрешедиле. Алайдан CD-леге алыб, аны да къалгъан джерледе да тынгыларгъа кюрешедиле. Ол хайырны да этеди бу немебиз. Компьютерлени болгъан немебиз да, ол хайырны да этеди. Да Тюркияда, атларын да саяйыкъ. Эскишехирде барды, Афьон деген шахарыбызда барды. Коньяны Башхюйюк деген джерибиз барды. Алайы бир аз уллуракъ элди. Алайда барды. Токат, Турхалда барды. Чифтеле барды, кёрдюгюз, алайда аланы аралыкълары барды. Мени билгеним, алты джерде къарачайлыланы турагъанлары, немелери, аралыкъла бар. Алала, таби, хепсини адреслери, телефонлары бизде бар. Керекли болгъан сагъатда адреслерине да, имейлерине да иебиз, адреслерине да, письмо дейсиз, письмо иебиз. Телефонла да неме этебиз, хапарлашабыз. Бир-бирибизден немени чырт да неме этмейбиз, юзмейбиз. Хапарлы болабыз, керекли болгъан сагъатда бир-бирибизден хапарлы бола билебиз. Тилибизни къаты тутаргъа керекбиз. Дернек булагъа себеп болады. Агъасар элинденме, Чифтеле, Эскишехир, былайладабыз. Яни бизни неме, атам, къарнашларым. Тюпге Орусияда кёпдю. Мен эки сефер баргъан эм. 43 кюн бир къалдым. Кёп айландым. 13 кюнде бир къалдым экинчи барышымда. Анда мен илк баргъанымда Бостанланы Сапират деп Дуутда турмуш. Бизни къартланы таныгъан. Эки къатлы бир юйю бар. Бауда тууарлары бар, кеси тургъан, 82 джылында, хер ишни кеси этген, саулукълу. Мени да нёгерле алып бардыла. Бу иште Тюркиядан келгенди, буланы тукъумдан, Дуутдан хапар айт дедиле. Ол неме этди. Хани, Бу эскиден Советтен келип, къарачайча сёлешген кибик этип, тинтиуле этгенледен бу деп умут этди. Алайдагъыла, огъай, иште, алайды дедиле. Мен сёлешдим. Таби, иги къарачайча белки сёлешалмайбыз там. Аны ючюн шюбхеленип турду да, мен бери келип, ызына къайтхан бизни жууукъладан санагъанымда ийнанды сонгра. Ол да келип, текрар Тюркиеге ызына къайтхан дегенимде, андан сора эки бачхыч энип келип, къаты къучакълап, Эргюн абай къычырыкъ этип жылагъан этди. Къатын, 82 жылында. Андан сора да мен да аны чакълы къычырыкъ этип жыламадым эсе да, экибиз да жылашып турдукъ. Ма былай о немеден, яни, ичибизден келген, не зат дейсиз анга? Хасретден. Хасрет, къайдам, айрылыкъдан, не зат дейсиз? Тансыкълыкъдан дейсиз. Тансыкъдан. Тюркчеде. Дей. Ол аны ючюн унуталмайма. Ол, яни, мени жюрегиме иги дерт болуп турады, яни, ма бу сагъатда. Аллах о бир дуниясын рахат этсин, ёлген, эшитдим. Мен алай айтама, саулугъубузну, динибизни, тилибизни, адетлерибизни къаты тутсакъ, башха бизге жукъ керек тюлдю, бир. Экинчиси, биз къарачайлы оларакъ, бизге жандарма да, уллу законла да, къайдам, полицай, милиция да керек тюлдю. Яни биз кюлтюрлюбюз, кертиден кюлтюрлюбюз. Мен, яни, кёп айланмагъанлыкъгъа, бир къач чешит миллетни фалан кёргенме. Бизни кюлтюрюбюз бек модернди, яни, мени ангылагъаным. Жангыз кюлтюрюбюзню бузмай баралсакъ, деп аны айтайым. Алайда болгъан къарачайлылагъа хепсине салам айтабыз. Эсенликде, саулукъда жашасынла.